Progres pembangunan gedung baru Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin, Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan terus dilakukan. Progres pembangunan gedung baru berlantai lima ini terus berjalan, bahkan sudah sekitar 70%, wan diperkirakan proses pembangunan akan selesai pada Desember 2024. Progres pembangunan gedung baru Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Suriansyah Banjarmasin, Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan, terus dilakukan. Sebelumnya, pembangunan di tahap pertama di tahun 2023 lalu menggunakan anggaran lebih dari 30 miliar rupiah. Kemudian pengerjaan tahap kedua di tahun 2024 ini, anggaran nang dikucurkan sebesar 54 miliar rupiah. Direktur RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin, Dokter Muhammad Saukani, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu, 28 September 2024, memadahakan progres pembangunan gedung baru berlantai lima terus berjalan, bahkan sudah sekitar 70%. Diperkirakan proses pembangunan akan selesai pada Desember 2024. Kita saat ini sedang dalam proses juga membangun satu gedung lagi. Kalau dihitung ini berarti gedung yang kelima. Ya, setelah ada gedung IGD, poli, gedung penunjang, gedung utama. Nah, dalam 2 tahun anggaran ya, 2023 dan 2024, kita membangun gedung pelayanan terpadu yang insya Allah akan selesai pada tahun ini. Mungkin saat ini progresnya sekitar 70%, sekitar 70%. Insya Allah akhir tahun ini selesai dan nanti akan dimanfaatkan untuk layanan hemodialisa atau cuci darah di lantai satunya, kemudian di atasnya lantai dua, tiga, empat itu nanti akan digunakan untuk menambah ruang perawatan untuk pasien-pasien yang dirawat di rumah sakit. Berapa lantai, Pak? Lima lantai. Lima lantai. Berapa, Pak, kemarin anggarannya, Pak? Anggarannya, Pak? Anggarannya kalau untuk tahun ini pembangunan tahap dua 54 miliar. Di tahap dua ini, Pak, lah. Oke. Diperkirakan kapan, Pak, bisa selesai, Pak, mungkin targetnya, Pak? Selesainya akhir Desember. Insya Allah, mudah-mudahan, mohon dukungan semuanya, awal tahun depan kita sudah operasionalkan. Muhammad Saukani memadahakan gedung baru ini merupakan gedung nang kelima dibangun oleh RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin nang nantinya akan diperuntukkan gasan ruang cuci darah wan penambahan ruang rawat inap pasien.